Maidin mhaith gach duine i rang 2. Tá súil agam go raibh sos deas agaibh uilig. Hope you had a nice break. Ar maidin táimid ag toiseacht le cearnóga fuaime, we're starting with phonics squares again today, agus déan cinnte go bhfuil sé chearnóg agat. 1, 2, 3, 4, 5, 6. An chéad fhuaim a scríobhfaidh muid ar maidin ná R. R. Déan é soinéir ar dtús. Síos, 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 suas agus thart. R. Maith sibh. An darna fhuaim a scríobhfaidh muid ar maidin ná Ú. Ú. An bhfuil fhios ag éinne cad é mar a litríonn tú nó cad é mar a scríobhann tú Ú? Síos, thart, suas agus síos arís le fada. Ú. Maith sibh. An bhfuil Ú scríofa agaibh? So, R, Ú, agus an tríú fhuaim a scríobhfaidh muid ná P. P. P do Peadar Seán. So tosaigh ag an tú, ag an barr. Síos, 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 suas ag an barr arís agus thart i gciorcal. Maith sibh, scríobh P. An ceathrú fhuaim inniu ná T. T. T do Turlough. Tosaigh ag an barr. Síos, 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 thart agus líne fríd. T. Maith sibh uilig. Tá R, U, P, T. Agus an cúigiú litir inniu ná N. N do Naoise. Tosaigh ag an barr. Síos, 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 suas agus thart agus síos arís. N. Maith sibh. Agus an ceann deireanach, an litir deireanach inniu ná A. A. So tosaíonn muid anseo, téann muid thart i gciorcal, suas agus síos. Déan cinnte go bhfuil tú ag déanamh é mar sin. Make sure that you're doing it like that. You're doing your circle first and suas agus síos. A. A do Alice. Maith sibh. R U P T N A. An chéad focal a ba mhaith liom ná pan. P A N. Pan. P A N. Déan seic. P A N. Pan. Tá an ceart agam, an bhfuil an ceart agaibh? Maith sibh. Anois tá pan againn ach ba mhaith liom litir amháin a athrú le Pat a dhéanamh. So P A N go dtí P A T. Cad é a dhéanaimse? Níl N de dhíth orm do Pat, so cuirfidh mé ansin é, Pat. Tá T de dhíth orm. Ó, tá brón orm N. Pat. P A T. Pat. Maith sibh. Tá Pat againn. Ach anois ba mhaith liom rat. Rat. An gcluineann tú an difear? Do you notice what's different? P A T go dtí R A T. Rat. Déan sin. Maith sibh! Déanfaidh muid seic. R A T. Rat. Tá an ceart agaibh. Anois ba mhaith liom R A N. Ran. Cén litir a athraímid? What letter do we change? Ran. Déan seic. R A N. Maith sibh. Ní raibh an T de dhíth orainn i ran. So bhí N de dhíth orainn. R A N. Anois, níor mhaith liom ran níos mó. Ba mhaith liom tan. Agus ba mhaith liom tan. T. A, N. Tan. Cén fhuaim nach bhfuil de dhíth orainn? What sound do we not need? Tan. Níl ur ansin i tan. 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 Hmm. Déanaimis seic. U, A, N. Uan. No, níl U de dhíth orm. Tan. Déan seic. P, no. U, no. T, T. An mbeidh sin ceart? T, A, N. Tan! Tá an ceart agam anois. Now, tá mé críochnaithe le tan, níor mhaith liom an focal tan níos mó. Ba mhaith liom tar. Tar anseo. T, A, R. Tar. Cad é atá de dhíth orm ansin? Níl N de dhíth orm i T, A, R. Tá R de dhíth orm. Tar. Tá an ceart agam anois. Ina dhiaidh tar, now éist go cúramach anseo. Ba mhaith liom t, úr, túr. Cén fhuaim nach bhfuil nach bhfuil de dhíth orm ansin? Túr. An gcluineann tú é? T, ú, r. Go hiontach ar fad. T, ú, r. Túr. Maith sibh. Anois in áit túr, ba mhaith liom tún. Tún. Cén fhuaim nach bhfuil de dhíth orainn ansin? Níl ur de dhíth orainn i tún. Cén fhuaim atá de dhíth orainn? Tún. N. N. Oh. T. U. N. Tún. Maith sibh. In áit tún, ba mhaith liom rún, secret, rún. Cén fhuaim a athraímid? What sound are we going to change? R, U, N. Níl an T de dhíth orainn ansin. Tá R de dhíth orainn. Déan seic. R, U, N. Amharc! Tá focal eile againn ansin. Cén focal atá againn? P, A, T. Pat. Agus an focal seo R, U, N. Rún. An ndéanann sin focal mór? Pat. Rún. Patrún le chéile sin patrún. Déanann sin focal iontach fada, nach ndéanann? Makes a big long word. Pat rún. Patrún. Go hiontach, maith sibh!